Opasirani Nkhani ndine Veronica Katsakumanja poyamba mitu yake. Mtsogoleri wa dziko la South Africa wati achitapo kanthu pa nkhani ya mneneri Bushiri kuthawa mdzikolo alandira lipoti lonse la nkhaniyi. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu adzudzula boma polephera kukwaniritsa malonjezano ake pa nkhani yokhuza kunyanyala ntchito. Akatswiri kafukufuku pa zaulimi atsindika kufunika kuti mayiko akhazikitse ndondomeko zomwe zithandiza alimi omwe akhudzidwa ndi mliri wa COVID-19. Ndipo mu nkhani zina chiwerengero cha anthu omwe akumwalira ndi matenda a COVID-19 chikupitirira kukwera kwambiri mdziko la America. Tiyendezi ndi zina zambiri khalani pomwepo. Mtsogoleri wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa wati ndokhumudwa ndi kuthawa kwa mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake mdzikolo ndipo wati achitapo kanthu akalanda lipoti la nkhaniyi. Banja la Bushiri linathawa mdziko la South Africa sabata latha ndipo ladzipereka ku polisi mdziko lino dzulo. Padali pano anthu otsatira mtumikiyu akupitirira kusonkhana pofuna kusonyeza kukhudzidwa kwawo. John Paul Kayuni ayendetsa mbiri. Bushiri ndi mkazi wawo Mere omwe usiku wapitawo agona mchitokosi cha polisi ya Lumbaji ku Lilongwe aonekera ku bwalo la milandu la Lilongwe Magistrate masanawa komwe akawauze chifukwa chomwe awamangira. Mneneri wa polisi mdziko lino James Kadazera watiuza kuti apolisi atengera awiriwa ku bwalo la milandu akatsiriza zonse zofunika pa nkhani yawo masanawa. Apolisi pa dziko lonse Interpol akusakasaka Bushiri ndi mkazi wawo Mere omwe awaganizira milandu yokhudza katangale ndi kuzimba ndalama mdziko la South Africa. Awiriwa anathawa mdziko la South Africalo ponena kuti chitetezo chawo sichinali bwino. Bushiri anawuzanso dziko kuti anabwera kuno kumudzi pofuna kupempha boma la dziko la Malawi kuti liwathandize kuti mlandu wawo uyende bwino. Masiku apitawa bwalo la Pretoria Magistrate ku South Africa linapereka chilolezo kwa apolisi kuti amange Bushiri ndi mkazi wawo omwe aphwanya malamulo a Lero mdziko la South Africalo. Awiriwa anakazipereka okha ku polisi lachitatu mmawa ndipo pano dziko la Malawi likuunika malamulo oti liwatumize ku South Africa kapena ayi. Malo mwa Zodiak ku Lilongwe ndine John Paul Kayuni. Pakadali pano gulu la mabungwe omwe si aboma lotchedwa Black Economic Empowerment Movement lati boma la Malawi lisalole kuti Bushiri akayankhe milandu ku South Africa kufikira atawatsimikizira za chitetezo chawo. Wapampando wa gululi Robert Mkwezalamba wati izi zipereka chikhulupiriro ku banjali kuti mlandu omwe anawatsekulira ku South Africa ako iyenda mwachilungamo. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la mabulemu ladzudzula apolisi mdziko muno pochita mfulumira ndi nkhani yokhudza mneneri Shepherd Bushiri polemekeza kalata ya dziko la South Africa yoti anjata Bushiri. Wapampando wa bungweli Robert Mkwezalamba wati apolisi anakamvetsetsa kaye bwino ndondomeko zomwe amatsata pomanga nzika ya dziko yomwe yapalamula mlandu dziko lina posathamangira kulemekeza kalatayo. Mkwezalamba apempha boma la Malawi kuti likhale pambali pa mlanduwu kamba kuti chitetezo cha Bushiri ku South Africa sichili bwino. Bushiri komanso mkazi wawo Mere anafika mdziko muno lachitatu sabata yatha koma sizikudziwikabe kuti anayenda bwanji kuchokera mdzikolo. Mmodzi wa mamembala a bungweli a 5 Prechotsi atakumana ndi Bushiri kuti akamve maganizo awo ndipo mwazina akamfunsa kuti anayenda bwanji kuchokera ku South Africa. Apolisi lachitatu anjata banja la Bushiri ndipo akuyembekezera kuonekera ku bwalo la milandu. Banja lili kuyankha mlandu ozamba ndalama mu dziko la South Africa koma pano ali pa belo la apolisi. Bushiri komanso mkazi wawo Mere ndi ena akuyembekezera kuonekera ku bwalo la milandu mdzikolo mwezi wa March chaka 2021. M'malo mwa Zodiak ndine Steve Zimba. Malo ena mchigawo chakumpoto adandaula ndi kutumizidwa kwa majaji awiri okha mwa majaji 10 omwe angosankhidwa posachedapa omwe ati ndi osakwanira polingalira milandu yochuluka yomwe ilipo. Mlembi wa mabwalo a Supreme Court of Appeal ndi High Court mdziko muno Gladys Kondwe wasimiza zoti mwa majaji 10 Justice Asante Kishindo komanso Maureen Kondowe ndiwo atumizidwa kumpoto. Masiku apitawa President Zam'Chichewa anasankha majaji 4 kupita ku Supreme Court of Appeal ndipo majaji ena 10 kupita ku bwalo lalikulu la High Court. Lachitatu yemwe akugwirizira udindo wa mlembi wa mabwalowa Gladys Kondwe watiuza kuti mwa majaji 10 aku High Court iwa
asanu awatumiza ku bwalo la Blantyre Registry, atatu ku Lilongwe, ndipo awiri awatumiza ku bwalo la Zomba High Court, ndipo awiri ena ku bwalo lalikulu la Mzuzu. Justice Asante Kishindo ndi Amolini Kondowe ndiwo atumiza ku Mzuzu kukwaniritsa chiwerengero cha majaji mchigawo chakumpoto kufika anayi. Komatu izi sizinakondoletse maloya ena ku Mzuzu omwe ati nambalayi ndiyochepa kwambiri. Wesley Mafuliro ndi mmodzi mwa iwo. Ndosakwanira patakaibe zinthu ziwiri zitatu zimene tikuyembekezera makamaka anthu aku Mzuzu kuno kumene amafunira maloya ndi anthu amba. Maloya awo kumpoto adandaulanso kuti kulibe gawo lomva madandaulo okhudza zachuma, commercial division mchingerezi, zomwe zimachititsa kuti anthu aziyenda maulendo atali kupita ku Lilongwe kuti akapeze chilungamo. Nalo gulu la maloya mdziko muno la Malawi Law Society lati ndilokhudzidwa ndi mmene zinthu zililimu. Majaji atsopanowa asanasankhidwe, loya wina George Jefferson Kadzipatike analemberatu kalata Chief Justice Andrew Nyirenda komanso President Lazarus Chakwera kuti akonze zinthuzi. Malo mwa Zodiak, ndine Alex Banda. Mnyamata wina wa zaka zisanu ndi chimodzi ali pa ululu mayi ake atamutentha ndi kumubisa kwa masiku asanu ndi awiri. Ena ufuna kwabwino asanakwanitse kukutsina khoto akuluakulu na zachisamaliro cha ana pa chilumba cha Chizumulo. Malipoti ati mwanayo akumuganizira kuti anabandalama yokwana 3,000 kwacha. Pakali pano iye akulandira thandizo pa chipatala cha boma cha Chizumulo pomwe apolisi sanammange mayiyo kamba kuti akuyamwitsa mwana wina wachichepere. Kuchikwawa, khoti la magistrate layambanso kumva mlandu wa bambo wina wa zaka 38 yemwe akumuganizira kuti anagwirira mwana wa zaka 11. Oganizidwayo a Leonard Kanyama akuyankha milandu iwiri yomwe ndi kuzembetsa mokakamisa ndi kugwirira mtsikana wachichepere, ndipo akanyama kuyikana milanduyi. Mkulu woyimirira mbali ya boma Eunice Ndingo molumikizana ndi oyimirira anthu pa milandu achizimayi anayi anauza khotilo kuti pali mboni zisanu ndi imodzi zomwe apereke umboni wawo m'bwalo la milanduyi. Bungwe la oyendetsa galimoto zikuluzikulu la Truck Drivers Association ladzudzula boma ati powanamiza kuti asiye kunyanyala ntchito polonjeza kuti likonza madandaulo awo. Msungichuma wa bungweli Amphaso Muleni wati sabata imodzi yatha tsopano kuchokera pomwe boma linalonjeza kuti oyendetsa galimotowa ayamba kupeza ziphaso zoyendera passport pa mtengo otsika mwazina, koma izi sizikuchitika. Nduna yowona za chitetezo cha mdziko a Richard Chimwendo Panda omwe yati pali mavuto ena omwe boma likukonza. John Paul Kayuni walemba ripoti ili. Lachiwiri sabata latha pa 11 Novemba anthu oyendetsa galimoto zonyamula katundu anavomera kusiya kunyanyala ntchito. Nduna yowona za chitetezo cha mdziko a Richard Chimwendo Panda itawalonjeza kuti boma likonza ena mwa mavuto omwe anapereka kuyambira tsiku lotsatira. Mwazina, ndunayi inauza atsogoleri a madrayivala awa kuti ayamba kupeza chiphaso choyendera passport pa mtengo wa 60,000 malayi kwacha kutsika kuchokera pa 130,000 malayi kwacha, komanso kuti sadzilipira ndalama iliyonse akamalemba mayeso omwe pa mapeto pake amapeza chiphaso cha mlingo wa katundu yemwe adzinyamula mgalimoto zawo. Koma kufikira pano pomwe patha sabata imodzi, oyendetsa galimoto zonyamula katunduwa ati palibe chomwe chasintha pa zomwe ndunayi inalonjeza. Msungichuma wa bungwe la oyendetsa galimoto zonyamula katunduwa Amphaso Muleni wauza Zodiak kuti akuona kuti boma linawanamiza. Monga mene analengezera nduna musabata yapita ija kunena kuti passport ndi driving license azisisa kwa ma truck driver okha oyenda international komanso amene ali registered. Ifeyo ndifo kumudwa kwambiri nimene azathu amene amathandiza ku road traffic komanso ku immigration mene akuyendesera nkhani zathuzi. Ndifo kumudwa kwambiri kuona akuluakulu angapo aku road traffic kutiuza kunena kuti zimene sizingatheke komanso ngati zitheka next year. Pamene kunena kwa anduna amene amalengeza last week ija tinaona kunena kuti zinthuzo ziyamba kutheka kunena lachitatu. Nduna Chimwendo Panda yavomereza kuti panali zotsamwitsa zina zomwe zasokoneza ntchito yokonza nkhaniyi, ndipo yati boma likuchitapo kanthu. Pano akuluakulu oyendetsa galimoto zonyamula katunduwa ati akufunsa maganizo kuchokera kwa mamembala awo pa zomwe atachite kupita chitsogolo. Pakunyanyira ntchito kwa posachedwapa, oyendetsa galimoto zikuluzikuluwa amagwira galimoto iliyonse yonyamula katundu zomwe zinachititsa kuti ntchito zina zisokonekere mdziko lino.
m'malo mwa Zodiak kulilongwe ndine John Paul Kayuni. mukuonera nkhani pa Zodiak ndipo masanano muli ndine Veronica Katsaumanja. Kodi mukudziwa kuti ife alilongo water board tili ndi call center yomwe inakhazikitsidwa kuti itumikire inu makasitomala athu? Ngati mwapezana ndi vuto lililonse lokhuzana ndi madzi, musachedwe, tiyimbireni pa 253 mwaulere. Kusiya kwa madzi, madandaulo okhudzana ndi mabilu, kulipira mabilu, kuphulika kwa mapayipi, kulumikiza madzi mwachinyengo, kaya kutsina khutu, musachedwe, tiyimbireni pa 253 mwaulere ndipo tidzakuthandizani mwachangu ndi mwansangala. takulandiranso koma tisanapitirire tionenso mitu ya nkhanizi. mtsogoleri wa dziko la South Africa wati achitapo kanthu pa nkhani ya mneneri Bushiri kuthawa mdzikolo akalandira lipoti lonse la nkhani. oyendetsa galimoto zikuluzikulu adzudzula boma polephera kukwaniritsa malonjezano ake pa nkhani yokhudza kunyanyala ntchito wawo. akatswiri kafukufuku pa zaulimi atsindika kufunika kuti mayiko akhazikitse ndondomeko zomwe zithandize alimi omwe akhudzidwa ndi mliri wa COVID-19. ndipo munkhani zina chiwerengero cha anthu omwe akumwalira ndi matenda a COVID chikupitirira kukwera kwambiri m'dziko la America. popitirira ndi nkhanizi, akatswiri kafukufuku pa zaulimi muno mu Africa akuphatikizapo akuno Malawi akupempha kuti apeze njira zimene zingathandize alimi ang'onoang'ono pa nthawi imene kwagwa mavuto adzidzidzi monga yachitira nthenda ya COVID-19. apereka pempholi nduna ya zaulimi a Robin Lowe pamene amatsekulira msonkhano wa chaka chino kwa akatswiri ochita kafukufuku lachitatu masana mu mzinda wa Lilongwe. msonkhanowu omwe ndi wa masiku atatu ukuchitikira pa intaneti kamba ka nthenda ya COVID-19 ndipo dziko lino likuchititsa kudzera ku University ya Luwana pamodzi ndi bungwe la Mwapata. unduna woona za nkhalango wovomereza kuti ndondomeko zokhudza nkhalango zili ndi zofuka zambiri zomwe zikubwezeretsa ntchito zosamala nkhalango m'mbuyo kamba kamoto komanso kudula mitengo mwachisawawa. polankhula pomwe anayendera kampani ya Lepline, nduna yoona za nkhalango na Setembo atizodandaulitsa kuti nkhalango zikupitirira kutha. kampani ya Lepline yati ndizodandaulitsa kuti kuchokera mwezi wa August chaka chino pafupifupi mahekta 200 mu nkhalango yawo ya Vipya yomwe amayang'anira aonongeka ndi moto komanso kudula mitengo kwa chisawawa. mneneri ku Lepline Adalitso Chimwala ati iwo anapanga chilichonse choonetsetsa kuti anthu azidziwa zakuyipa kwa izi koma ngakhale kusintha kulipo kochepa kunatsala mbali ya boma kuti itengepo gawo. nkhani imene kumativuta kuno ndikagulu kamodzi kochepa ka anthu ochepa amene amaziona kuti iwo ndi Amalawi kwambiri ndi akuti iwo sakufuna kuti kukhale rai amenewo ndi amene amatisowesa mtendere ndi ndikuona kuti ndi udindo wa boma kuti amenewo ndi Amalawi kuti alankhule nawo ndi kuwaphunzitsa kuti ma investors ndofunika mdziko. nduna yoona za nkhalango a Setembo ngakhale akuvomereza kuti ndondomeko zokhudza nkhalango zili ndi zofoka zambiri zomwe boma likufuna kuti liyesetse kukonza, ali ndi khumbo kuti zikakonzedwa izi mchitidwe owononga nkhalango utha. Atembo ati ayamba kukhwimitsa malamulo omwe akuwunikira pakadali pano ndipo aonetsetsa kuti anthu akudziwa za malamulowa komanso zotsatira zophwanya malamulowa. ku parliament kuti tinadusisa bill iyo yang'ananso maujeni lamulo la nkhalango ndi mmene mujamo muliso tsopano zilango zanyuwani ndi zinachedwa kuti zikhazikitsidwe koma pakatipo atazithamangitsitsa ma regulations amene ajawo kuti tsopano ayamba kugwira ntchito kuti munthu aziti akamupana komano zikhale kuti sadzapangaso. ndunayi yatinso ichita kafukufuku pachifukwa chomwe anthu omwe anapuma ntchito ku ofesi zoona nkhalango akukhalabe mkhalango za mdziko lino. malo mwa Zodiak kuno kunzuzu ndine Toera kumwenda.
mlingo wa nkhuni zomwe ndende ya mulanje imagwiritsa ntchito watsika ndi theka ndende itambo kugwiritsa ntchito makina amakono omwe bungwe la United Purpose linamanga pa ndendeyi. Mkulu wa ndendeyi a George Chibwe auza Zodiak kuti mbuyomu amagwiritsa ntchito 60 cubic meters ya nkhuni pa mwezi, koma panopa akugwiritsa ntchito nkhuni zosaposera 30 cubic meters pa mwezi. Mkulu wa programu ku bungwe la UP a Esther Mweso ati kuchepa kwa nkhuni zomwe ndendeyi kugwiritsa ntchito zitanthauza kuti chilengedwe chikutetezeka. Hastings Chimani ulemba ripoti iyi. Bungwe la United Purpose tsopano lapereka ku ndende ya mulanje biogas yomwe inamanga pa ndendeyi mwezi wa Juni chaka chino. Mkulu wa ndende ya George Chibwe auza Zodiak kuti biogas ithandiza kuchepetsa mlingo wa nkhuni zomwe ndendeyi imagwiritsa ntchito. Malinga ndi Chibwe mbuyo omwe amagwiritsa ntchito matani 600 a nkhuni pa mwezi, ndipo ati tsopano azigwiritsa ntchito matani 300 pa mwezi. Poganizira kuti mbuyo timagwiritsa ntchito nkhuni zochuluka kwambiri over 60 cubic meters pa mwezi, kugwiritsa ntchito biogas kutithandiza kuti tichepetse nkhani zogwiritsa ntchito nkhuni kufika pa mulingo wa 30 cubic meters pa mwezi kapena kutsikira ponso. Mkulu wa programu ku bungwe la United Purpose a Esther Mweso ati cholinga cha ntchito iyi ndi kufuna kuteteza chilengedwe, ndipo ati iyi ndi ntchito yaikulu yomwe bungwe likugwira mdziko muno. Biogas imeneyi wathandizira chifukwa choti savutikanso kumakagula nkhuni, komanso mabira amagesi acheperapo, komanso zotsalira zake zimene zikuchokera mu biogas digesters ndizoti azigwiritsa ntchito kuthira mu munda mwawo ngati fetereza. Mkulu wona za ulimi ku nthambi ya ndende mdziko muno Commissioner Clement Kainja anati ntchito yonga iwe inena kuchitikanso ku ndende zina. Tikukhala pansi kuona kunena kuti kodi njira ngati zimenezi zitapita m'mastation ena onse mwina kudzera budget ya boma kuti ndende zina zimene kufunika ma digester ngati amenewa zikhaleko. Bungwe la United Purpose lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 21.2 miliyoni kwacha pomanga biogas iyi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mulanje ndine Hastings Jimani. Munkhani zina chiwerengero cha anthu omwe akumwalira ndi matenda a COVID-19 chikupitirira kukwera kwambiri mdziko la America. Anthu oposa 250,000 amwalira pamene 11.5 million apezeka ndi kachirombo ka corona. Chiwerengerochi ndi chokwera kwambiri poyerekeza ndi mayiko ena. Ndipo ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko la South Africa wati achitapo kanthu pa nkhani ya mneneri Bushiri kuthawa mdziko akalandira ripoti lonse. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu akudzudzula boma polephera kukwaniritsa malonjezano ake pa nkhani yokhudza kunyanyala ntchito kwawo. Akatswiri akafukufuku pa zaulimi atsindika kufunika kuti mayiko akhazikitse ndondomeko zomwe zithandiza alimi omwe akhudzidwa ndi mliri wa COVID-19. Ndipo mu nkhani zina chiwerengero cha anthu omwe akumwalira ndi matenda a COVID chikupitirira kukwera kwambiri mdziko la America. Kuwerenga zambiri pa tsamba lathu pa internet zodiacmalawi.com. Munali ndine Veronica Kadzakumanja. Kumbukirani kuvala mask mukakhala pagulu kumathandiza kuchepetsa kufala kwa COVID-19.